Cek.
Tapuji Tuata, maredema ita sian buku ede nomor 125 ayat sada sahat tu ayat tolu. Hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, natumu palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na dinggan na somangasi asalam gadahamu marhite siani, molotung nunga di dayamu basar ni Tuhani. Puji hamuma debata hagogo otai, walaupun hamuma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moleate dohami tuho, ala ditaluan ho dosa do hamatian marite hite hamatiami, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakiriman nama ngulu hami ala ni hayomi, dang pola bema biar hami mida hamatian, ai hodo ulu nami ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tuhatiuron. Sian hamatean Tuhan nguluon, atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu, paima saat hami tulabungmu. Amin. Tapuji matuata.
Tatangion ma patit ni dibata di bagasan mingguta sedarion ima sian pesalmen 32 ayat 10 sada. Marlasni roha mahamu mida jahuba, jala marolupolo mahamu ale aka partigor, jala marende masude hamu aka parsihohot marroha. Ido sahatna atong rak magidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau naubar tu patikmi. Amin. Tapuji matuata. Tatopoti madosata tu adopan di dibata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata anam manami para siroha nasumurung. Napungu dohami di jolum martangiang tuho. Dada mangasaon hati goron nami na mangasaon asini roham nagunangido. Saya asima roham mida sandok bangso nami. Sisa madosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami asa mubar roha doa pangaloh nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu ami. Amin. Baga-baga ni dibata taringok tua sesaan di dosata. Para siroha jala perninggan basa do jahuba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayan tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani jahuba di akan maka biari ibana. Asangapon ma di debata na dikijang. Amin. Kor punguan parupuan.
Tapuji matuata. Epistel di Parminggota Sadarion tersurat di Lukas sada ayat 46 sahatu ayat 55 tajama margati soring hami makna perjuluk. Gabe di dok si Maria mak di patibul rohaku do Tuhani. Ai ditatap do hae tehon ni naposo naon parhatuaon maau olak nion marsudut-sudut. Hai marsudut-sudut do asini rohana mida akan nama kabiari ibana. Akan nagogoi di paijur do sian habangsa nasida di pabangki do akan namet-met. Di painuinu do Israel naposonai marningon asini rohanai. Ido sahatna martua do akan natumangion hatani di bata jalan nau peopsa. Amin. Tabigima kor remaja naposo.
Tapuji ma Tuhata. Tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon nidongata sa porsiaon disadok purtibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan na tumu palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imane tubon ni si Maria na gabe-gabe siato di porbadia adorang soha hububuan ido Tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajar ibana diau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluon na manaik tu surgu lau hudur tu siamuni di bata jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana paima mula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea di todi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia do ni sesan ni dosa do dia tai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak no mate do dia nguluan na sora suda amin. Tabikima pujian punguan lansia dan keluarga.
tabegima puji-pujian singian punguan korama.
Tai begema titing na masa di huriata. Shalom. Shalom. Pandita dohot parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Muluadong dope naso terdaftar di gereja HKBP Tamarunangon boima menghubungi Pandita manang parhalado HKBP Tamarunang. Saya tuhata mana madongani per minggu tahun. Amin. Titing HKBP Tamarunang Minggu tanggal 10 April 2026. Angka rumawi sada nama ragam sada goar ni mingguta sadarion ima minggu misericordias domini go asini roha ni Jehovah do tanoon. Topik minggu marlas ni roha di bagasan Jehovah manang bergembira di dalam Tuhan. 2. Pamasu-masuon pardongan sari peon. Tikting parjolo dohot tikting paduahon. Naing majalo pamasu-masuon pardongan sari peon ima Welster Hamonangan Ambarita. Anak ni Amata pahotan Ambarita. Tubuh ni Inata hot maida borusiahaan. Sian Huta Kompleks Otoritas Bandara Blok D1 nomor sada ruas Gereja Pouk Jemaat Kanan Dohot Orwana Putri Parti Agustin Boru Panjaitan Boru ni Amata Situa Maruli Hasiolan Panjaitan Nahinan Tubuh ni Inata Nora Boru Huta Barat Sian Huta Perumahan Karyango 2 Blok H nomor 20 Ulaya 2 Ruas HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Distrik 10 Pitu IBT. Patupan ni huriat tama pamasu-masuoni di hari Sabtu tanggal 25 April 2026 mulai pukul 10.00 wita di gereja HKBP Tamarunang Resort Tamarunang, Distrik 10 Pitu IBT. Jala di jalo huriata do undangan resepsi dohot ulaon adat di hari Sabtu, tanggal 25 April 2026, pukul 12.00 wita. Maringanan di Hotel Dalton, Jalan Perintis Kemerdekaan, nomor 10 onom. Asarap udur mahita di ulaoni. Saya tuhatama nama masu-masu ulaoni. Tolu. Pertangyangan ulaya sada. Di patupa huriata do. Pertangyangan ulaya sada di hari Selasa. Tanggal 20 sada April 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita. Maringanan di gedung Sekolah Minggu HKBP Tamarunang. Asaroma ruas wilayah sada. Parhalado dohot keluarga di pertangyangan ini. 4. Ulang tahun napaduahon Resort Tamarunang. Hobar tuha putusan parhalado huria Resort Tamarunang di patupa do acara perayaan ulang tahun napaduahon huria Resort Tamarunang diganup huria ima di HKBP Tamarunang dohot HKBP Kendari. Alani di bain do acara na parjoloan non pemotongan kue ulang tahun. Na paduahon pembagian snack tu sude ruas. Asara marlas ni roha mahita di ulaoni. Acara di patupa dung sidung parmingguon. 5. Perayaan Pasca Remaja na posobulung HKBP Tamarunang. Naing patupaon ni remaja na posobulung ni huriata ima perayaan Paskah di hari Minggu, tanggal 3 Mei 2026. Alani idi patupan nasida doa ragam kegiatan. Songodalan nasida mengalului dana tu perayaan Paskah nasida.
Ima maradi di pertangyangan ulaya basar pelian tujolo dohot aksi parkir. Di minggu sadarion di Patu Panasida do aksi parkir asa dohot mahita berpartisipasi di kegiatan nasida. Onom hasil rapot huriah HKBP Tamarunang di hari Minggu tanggal 12 April 2026 nasalpu nunga dengan mardalan perapotan na pinatupan ni Huriata na nidohotan perwakilan sian ganup wilayah parhalado dohot uluan ni Huriata. Jala hasil haputusan ni parapoto ni ima disepakati di hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 laho mamutuson pada sipon pelaksanaan pembangunan gedung sekolah minggu. Tatangyak koma asa asa denggan mardalan ulau ni. Pitu amplop tujolo. Di perminggota sadarion pasahat amplop tujolo dohita imatuhuria resort Tamarunang. Tapasaat ma di bagasan Lasni Roha. Walu kunjungan pastoral huria. Di bagasan mingguon patupaon ni Huriata do kunjungan pastoral tujabu ni ruas na adong di wilayah sada. Tatang yakom ma asa denggan mardalan ulau ni. Sia ruas na marsahit. Parhalado doho sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas na marsahit. Di Jabu manang di rumah sakit. Sa tuhata mana mangalehon hamalumon dohot haye pason. Mulu adong sian ruas ni Huriata na marsahit di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang padita. Ruas na marsahit. Sada Agusta Christine Borusianipar ulaya tolu perawatan di Jabu. 2. Amang Sianipar ulaya tolu perawatan di Jabu. Tolu Amang YFH Sitorus ulaya 2 perawatan di Jabu. 4. Amang YFY Sinaga ulaya tolu perawatan di Jabu. 5. Amang H Utajulu ulaya sada perawatan di Jabu. 10. Ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata nama ulang tahun. Sian tanggal 10 tolu satu tanggal 10 sia April. Sa tuhata mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang haye pason. Ruas nama ulang tahun sada. Island Romauli Borunababan SAK. Tanggal 10 tolu April 2002 wilayah sada. 2. Amang Henry Budianto si Hombing SE tanggal 10 tolu April tahun 1924 wilayah tolu. Inang Berliana Boruhutagaol tanggal 10 April tahun 1922 wilayah 2. 4. Batara Rama Pasaribu tanggal 10 April 2020 wilayah 2. 5. Ebenezer Munte tanggal 10 April 1976 wilayah 2. Podatolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di hampirang na do hamuraon do hamuliaon. 10 sada ulang tahun perdongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang. Pasahaton selamat ulang tahun perdongan Saripeon. Tu ruas na merayahon. Sia tanggal 10 tolu satu tanggal 10 sia April. Saya tuhatta mana saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12 ruas narotu permingguan. Minggu tanggal 12 April 2026 per minggu magodang toropna 150 halak. Minggu tanggal 12 April 2026 anak sekolah minggu toropna 67 halak. Rabu tanggal 15 April 2026 pertangyangan ulayah tolu.
Di keluarga Dr. SW Simangunsong SPA, Inang Dr. SE Boru Aritonang SP KFR, Toropna 43 halak. Jumat tanggal 10 April 2026, PHD gabungan Ina Ama Dohok Lansia, Toropna 31 halak. Di gereja HKBP Tamarunang. Sabtu tanggal 10 April 2026, ibadah partupolon Welster Hamonangan Ambarita Dohok Putri Parti Agustin Boru Panjaitan, Toropna 122 halak. Angka Rumawi 2 Parhepengon. Parhepengon ni Huriata boi mata bereng ditikting parhepengon na adong di hitabe do di selai LCD. Songon ima tikting di Huriata di bagasan minggon tatangyakom ma asagabi pasu-pasu dohok las niroha di hita tarlumubi gabi hambuliaon di goar ni Tuhata. Amen. Tapasahat ma peliata pelian sada A, sada B, dohot 2, tapuji matuata, marede mahita sian buku ede nomor 132 ayat sada dohot udutna. Yesus,
Yesus Tuhanku, Roma di rohaku, asuh hati Damini di patana sumurung sian saluhut naroha imana mangramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di minggu ta sadarion saha mahita bongot mahita tu minggu ta misericordias Domini nomor lapatan gok asin rohani jahubado tanoon bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Jalahatan di bata naga Benjamita di minggu ta sadarion imana dene sian panurirang Habakuk biddu tolu mamuka mention ayat 10 tolhas mai tu ayat 10 sia asa di jahok kami mah tu ita saluhutna tapi ihut mah manginang di bagasan rohat tabe dida akaduluki maho gabirayon mangalatap ma ahekna sumar dipangiar lung suarana do pagijang di paherbang tanganna mataniari dohok bulan togang di hajong-jonganna di bae sodang ni subiam akana pasibut di bahen parsiksak niaka hujurmu dilake hodo tanoi di bagasan rimasmu di bagasan parpiar ni murukmu dilutako akabangso parbigu nung ngabor hato mambahen hatuaon ni bangsom mabahen hatuaon ni na miniahammu di rosai hodo ulusian jabuni parjahat di patede kodo ojahan saat rodi rukung ditulak kodo marhiti-hiti giringan nasad diri uluni partogina akan adil dorong-dorong songon haba-haba paserak au akan marulup songon nalao mangaton halak nadangol di sihabunian di bolus sodo lauti marhiti sian akka hodam ditodok kodo galubang ni torop akka aek magudang na gusang nunga hubege baritana jadi dibaling do butuh aku akahitir bibirhu di bahen suarai rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holiku jala mardugu uluni totu asa upawohom au diari hagogotan mulu martohap dopak bangsui na mga rupa nasida aidang martubur disi hawat tajau jaladang marparbui aka hau anggur labang do bunga ni hau jitun jaladang dapot si panganon siya naka hauma rasip do aka biru-biru siya balian jala dang adong be jonggi di bagasan bara alayang gawau marulup-ulup mau di bagasan Jahuba jala Maria aumida di batani hatuokku Jahuba Tuhanido hagogokku jala di bain ibana do patu tudusun ursat ini jala toguna doau dumegi aka dulu-duluku imabade edde mardongan parhinaloan
Idu yanggo sahatna horas madihita. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada sebuah lirik lagu yang mengatakan begini. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti, mengapa harus terjadi di dalam kehidupan ini. Sebuah lagu yang diciptakan oleh Jonathan Prawira. Huriana hina holongan, kita sering bingung atas apa yang terjadi di dalam kehidupan kita dan kita tidak tahu jawabannya. Songonima kondisi na dialami panurang Habakuk mengida bangsa Israel. Memang ikon akuad do bangsa Israel ima bangsa na takang, ima bangsa na jugul, ima bangsa na maol aturon, ima bangsa na mangasahon pikiran na manada di bata, dang mangasahon haporsyon na manada di bata. Alai nagabiru suku-sukun di bagasa rohani panurirang Habakuk. Molo berengota amang inang di Habakuk ucaon tuhita. Habakuk bidusa dayat onam songonon. Ai idama paheheoku mahalakasdim sada bangso nagarang jalana hijang na mau tahot dopa disa naopati di tanoon laho manuluk inganan aka naso ibanahian na punasa. Itu alani rusukun panirang Habakuk. Raja Nebukadnezar terkenal do raja na kejam, na keji, na keras. Tutudo Tuhan na takang do bangsomon. Tutudo Tuhan jut do dilausi patimu. Tuhodo Tuhan si pasidingon ni nasida do si pataho di bagasan ngulu nasida. Alai pola ma ikon songoni rimasmu tu bangsomi. O manaro pikiran ni raja panurang Habakuk tutuhan debata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Memang kita mengakui kita tidak mengerti metode Tuhan untuk menegur, mengingatkan setiap kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Lasongoni suku-suku nima naro tu pikiran ni panurang Habakuk. Tuhodo Tuhan. Iko sakap mo na saot di bagasan ngoluku, di bagasan ngolo ni bangsomi. Alay, pola maikon songoni, sogoni roham tunasida. Apakah harus seperti itu ya Tuhan? Molo tatari amang inang di bagasan ngoluta. Sipatakan adong doro sipata songoni suku-sukun. Tuhodo Tuhan. Sipata lomokku do hubain. Sipata hututu do lomok ku Tuhan. Sipata hupasiding doho di bagasan ngoluku. Alay ikon songonon ma acit ni ngoluku. Uludu sipata hita amang inang hitung-hitungan dengan apa yang kita perbuat dengan Tuhan. Bireng ma Tuhan. Ikon nasongo dia bibainuku. Ternyata aku harus mengalami sakitnya hidup ini. Ternyata aku harus mengalami rasa kecewa, rasa ditinggalkan, rasa dihianati. Ikun apena matu ngolukon hagaleon pamatang nasongoni maacit na Tuhan. Uludu si pataro songoni amanginang pemahaman tu pikirata. Jala itu kondisi panurang Habakuk. Alebereng utama di ayat di bidu 2 ayat 1 ayat 4 songot dia na dibait di bata kujaon tu ita taringot tu tiki sogut dupe pangukaponi
jelahapugan mariahi ujung jala dang margabus tung sura pelu meba sai pai maima mai ai sai narodo sugut dang tagamon tartading ida mana tealdo ibana dang tigor rohana di bagasan alai anggo halak partigori manguludo binahen ni parasiho tonna marhapor siaon odo na di pasahat di bata tu panurang Habakuk di bayani sahak mahita amang inang tuturupuk tahun asalam atus diturupuk tahun sian ayat 10 satu ayat 10 sia bereng utama sian ayat 10 satu ayat 10 buha pambaenan ni di bata buha pandonganion ni di bata buha pangaramotion ni di bata na di pasat di bata asa unang holan na taringot tu pandonganion pangaramotion nasahat tu hita sadarion alai bereng utama so dia komitmen so dia tindakan Tuhan terhadap umat pilihannya huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus bereng utama dia 10 di ida kadolo kimaho gabe rayaon mangalaptap maaek na sumar dihatindakon panurang Habakuk naso tardodo ruha pambahenan ni debata bagaimana Nabi Habakuk menyaksikan begitu luar biasa karya metode yang Tuhan berikan. Dia berpikir akan begini, ternyata tidak. Dia berpikir mago nama bangsa Israel diuhum, bangsa Israel akan binasa yang telah dihukum Tuhan. Tapi tahu uhuman ni debata ima singot-singot songon tadahulong nabinahin ni debata tu bangso Israel. Dang na di bahet debata songoni asa siga nasida. Alay de pakulingi do bangso pargugu laho menghantam nasida. Asa begiun asa idaun bangso Israel. Songot dia pandunganion, songot dia na ditatap di bata, songot dia na tangi Tuhan di bata, di arsak, di alu-alu nasida tu Tuhan di bata. Sianima dihatindakon panurirang Habakuk di ayat 10 pitu ujau. Dang martupur hau ada jauh, dang marparbue hau anggur, labangdo bunga hau jetun. Dang dapot si panganon sian hauma rasit dohot biru-biru sian balian dang adong bejonggi di bagasan bara alai berengot tama di ayat 10 walu alai anggoau marulul-ulup maau di bagasan Jehovah. Amanginang ini keluar bukan hanya keluar dari mulut saja, bukan keluar dari bibir saja. Tetapi ini adalah pernyataan iman Nabi Habakuk. Walaupun dikatakan di ayat 17, sekalipun pohon ara tidak berbunga. Nomor 8 amang inang, semua yang saya lakukan sia-sia. Semua yang saya perbuat tidak berhasil. Dang gabi mambaen hutadikon debata dangga bi hubaen alasaku pasidikon debata alai alani karena kegagalan, karena rasa sakit hati, karena yang tidak kudapatkan, itulah menjadi dasarnya aku bersuka cita kepada Tuhan. Wah, nah tapi dang dapot tu sian akana husuan, sian akana huula, alai marulup-ulup duhau, ala di bagasan hasusa aku, adong debata mandongani au.
di bagasan si taonoku, adong debata na mandunganiaw, di bagasan si taonon na duk, adong debata na mandunganiaw, di bagasan hagalion pamatang di ngoluku, adong debata na mandunganiaw, di bagasan parukilon na borat, na ditadikon aka ale-aleku au, adong debata na mandunganiaw, idu na dihatindakon panuirang Habakuk. Huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ketika kita mencoba menanamkan firman ini ke dalam hati dan pikiran kita, saya yakin setiap kita yang hadir beribadah pada saat ini, begitu juga yang mengikuti secara live streaming, kita pernah merasakan sakit hati, kita pernah merasakan dikecewakan, kita pernah merasa kecewa terhadap tindakan kita, terhadap usaha kita. Kita melakukan pekerjaan ini mengharapkan akan begini hasilnya, ternyata sia-sia. Kita mencoba berbuat ini lagi, kita kerjakan, kita pergumuli, kita benar-benar menghidupinya, ternyata tidak memuaskan. Akhirnya kita merasa seperti ditinggalkan Tuhan. Jala ulu sipata, roh tu pikirata, naso marlapata bengoluku diadupan ni Tuhan debata. Naso tangido debata dia ke angguku, dia ke tangi aku. Oludo sipata soni amangina. Saya hubain na dengan tuaka dong aku. Ape dong akido na mga rasayaw. Saya hula do akan na dengan tuganup akahalak. Ape akahalak do na manadikon nau. Idu nadihay panerang Habakuk. Alani dipaingok ma ibana marhiti hatani dibata idu napapos sorohana borhak maibana mangapuli manurirangi ganop bangso Israel asa unang ditutun lumona asa unang totong mangulu di hajahatonna alai asa dipau bamarohana ala gok asin rohani jauh bado tanoon gok asin rohani jauh ba talumo bimangulum idu na dipaingot panurang Habakuk tu bangso Israel asa unang tatap tujulu alai tatapamu holan arsa si taonon parukilon talumo bi keputus asaan alai tatap matujulu narap doho debata manatap saluhut nai idu na dipaingot panurang Habakuk amanginang dipaingot do rap doho Tuhani dada doho nondang adong sitaonon dada doho nondang adong parukilon dada doho nondang adong kekecewaan adong alai ala adong do Tuhani disima dapota gugu nai baru disima dapota napaposor rohata walaupun orang-orang meninggalkan aku tetapi aku bersuka cita karena Tuhan tinggal bersama dengan aku. Odo nadi suarahon panuirang Habakuk tuganup bangso Israel huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di paranggulut tahun ikum manat dohita songon paranguluon nago asin ruhani debata kita harus mencoba memahami menyikapi semua apa yang terjadi dengan positif. Saya serukan di sini amang inang songoni kita narap marminggu di dikihun songonina mandohoti marhiti live streaming saya serukan melalui khotbah ini jangan mudah terpancing dengan ajakan hal negatif. Jangan mudah terpancing dengan ajakan hal negatif. Berengot tama begitu luar biasanya media sosial yang mencoba mendoktrin kita. Jala mulutasuk untuk dirita, memang
si lomoro hatta tua ka hal negatif daripada tua hal positif. Bosan do hita si pata mamereng akan hal positif. Ulu do hita tangi itu akan hal-hal negatif. Alai marhiti turbuk sadarion. Amang inang terlalu mobi di hamur remaja na poso bulung. Dangi na di halomuhon de bata. Alai na di halomohot de bata. Songon na di suarahon di tikion. Na tapi di bagasan si taonon ngolum. Na tapi di bagasan parukilon. Na tapi ikut ayommu kekecewaan, rasa sakit hati di bagasan ngolum adong do de bata. Di bagasan hagaleommu adong do di bata. Di bagasan arsakmu adong do di bata. Idu tada ngolu nago asineroha. Alani tahala soma songon topik di mingguta sadarion di suarahon. Marlas neroha di bagasan Jahubah. Bergembira di dalam Tuhan. Ahan yang tahalason. Aha. Dang arsaki. Dang si taononi. Alai Tuhan namandungani ngoluta menghadapi ganup situasi kondisi na ikon ayota. Itu yang harus tertanam. Dang ala ni rosi taonon gabi marulo puluh tau. Alai ala adong do Tuhan namian diruha doho pikirata. Na mengajari hita mangida saluhutna. Na mambuhali hita na manugu-nugu hita na palabuk rohata. Na padamihon rohata. Na paposor rohata. Idu na manugu-nugu hita mengajari hita asa marulup-ulup. Huriana hina holongan di mingguta sadarion tongdo tapatupa anong ima ulang tahun kedua resort Tamarunang lasma rohata. Wah alabodo peta payhut-ihut pardalanan ni huriani tuhata. Malani songon tada go las neruhani Jahuba namar mudu-mudu ngoluta namandongani hita napaposoro hata rap mahita makalasoni mau lihate matuan na tapi ikon ayoku na tapi ikon adopaku na citi alai adong doho namandongani yau adong doho na mangajari yau huriana hinahulungan adong sada edde na diciptahon orang Batak mungkin untuk anak-anak muda zaman stroberi era stroberi mungkin belum tahu, tetapi kalau yang seumuran dengan saya mungkin umur-umur saat ini sudah berumur 45-50 mungkin pernah kita mendengar songon dia edde na dibayani sahalak parede tongam sirait nomor judul Mekil nama au nungalam sudah ari-ariku nungalam loja mamikiri suadong namubah dope HP umur nungalam matua so tarulahan HP daging penungalam loja so tarabatan suadong nahudapot dope Mekil nama au nanang paingoton amang inang ikun tadi konot tado portibion alai Tuhan debata dang manariko kita dang tatadikon debata idu napa posor rohata. Ternyata apa yang aku cari di dalam dunia ini adalah hal yang paling utama ketika aku bisa bertahan bersama dengan Tuhan. Manaham mau saat roh di ujungna apa kondisiku manahan mau saat roh di ujungna ala debata nagabe dongaku alani tahala soma amang inang natotong disodangi Tuhan debata ngoluta apapun kondisi kita pada saat ini yakinlah Tuhan tahu dan Tuhan menyertai kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Amin. Martangia kita. Mau tema alih Tuhan. Marsari ngarhatam di permingguan nami
di minggu Misericordias Domini go asineroham do di tanoon soni di nami ganop. Ali Tuhan di bata di bu halihoro pikiran nami ngulu nami sian panidangiomu tu bangso Israel natape ikon ayon nasida uhuman si taonon parukilun alai dada tadi konommu nasida dada di baso buho nasida totong do di tatapo ngoluna totong do di togu ho nasida jala totong do di pasu-pasuho bangsomi marhiti na manurangi na bosom habakuk lao paingoton nasida go asinroham do di ngoluni bangsomi songoni madihami saluhut na le Tuhan di bata di pardalanan ni ngulu namion tutu oleh Tuhan banyak dinamika kehidupan yang terjadi dalam kehidupan kami. Nasipata mambaik kami mabiar, nasipata mambaik kami lumlam. Ulu sipata le Tuhan di bata tartuk kami holan alani mami kiri hobar tu sakap nami. Abe sakap mudona saut di tonga-tonga ngulu nami ala hodo napunasa ngulu nami alani mali Tuhan di bata sodangi roha do pikiran nami ajari kami pasu-pasu kami asabui tarasuan hatam di roha do pikiran nami jala martubur marparbui mai di pardalanan ni ngulu nami ganop titikio pilih Tuhan di bata di buah kami komos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam narap dohot kami marminggu di bagas corom manang na ikon mandohoti marhiti live streaming asi roham Tuhan go asin roham do di roha do pikiran nami pasu saluhut na ruas ni huriam soni huriam HKBP Tamarunang pasu huriamon pasu ganup aka parhala doni huriam pasu ganup aka dewan di tonga-tonga huriam pasu ganup aka seksi nabi na jongjong di tonga-tonga ni huriam pasu saluhutna aka pengurus kategorial di tonga-tonga huriam sonia karuas ni huriam horong sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia asi roham Tuhan mangerbang tanganmu lah homa masu ngulu ni ruasmi di kanup nguluna dot aka ulon nape ale Tuhan di bata ale Tuhan di buah kami gomos di bagasan tangyang nami tu anak dohot boru ni huriam imale Tuhan di bata namar sakap pinalau mancalo pasu pardongan saripiun tu hari Sabtu on tanggal 25 April maroham patulus ma hubar tulong roham pasu-pasumu hasuhutun para anak pasu-pasumu hasuhutun para buru songoni aka keluarga nama keholongin asida totong di bagasan pandungani homo ali Tuhan ibata di tikion di bawah kami komos di bagasan tangyang nami aka ruas ni huriam na di bagasan hagaleon pamatang Agusta Kristin Borussia nipar amanami amang Asia nipar amanami amang YFH Sitorus amanami amang YFE Sinaga amanami amang Hahuta Julu di hagalion pamatang na ikon ayon na Tuhan na si roham mangerbang tangamu mamasu nguluna marhiti tindakan para medis marhiti ganup aka terapi marhiti ganup aka ubat na dipangan ima parhitiommu mangalehon hamalumon tunasida pasu-pasumu keluarga na merawat asa totong di bagasan pos neroha di bagasan las neroha nasiako jala totong donganonmu nasida di parngulun songoni Tuhan ruas ni huriam na di bagasan las neroha ditaba bilangan ni umur na lehonomu di nasida Ailen Oromauli Boruna Baban Mang Henry Budianto Sihombing Inang Berliana Boru Hutagaul
anak sekolah minggu Batara Rama Pasar Ibu, amanami amang Ebenezer Munte. Ali Tuhan di bata tabah muah kelas neroha di tonga-tonga nguluna. Dia kasakap, dia kapakirimonna, dia katangiang na pinasahatna tuho si maroham. Homa na manangihon, homa na patuluson, pasu-pasu nguluna, pasu-pasu ganup aka parsikolahan na dibasang parsikolahan, na dibagasan parkerejuan dong anommu ajarammu nasida saluhutna hobar tu lomoniro hampe ali Tuhan di bata kitiki ope dibuat kami komos di bagasan tangyang nami aka manami inanami ruas ni huriam nama kirim di parbui pardong sarepion nasida si roham Tuhan tangi maho dia gunung aka tangyang na diganup aka tangyang nami homa na mangalihon homa na patuluson pasu-pasumu ngulu nasida saluhutna soni aka yanakoni huriam nama dioria kasirokap ni totti ala nunga dapot ikinali Tuhan di bata hobar tu umur nasida si maroham homa na patuduhon homa nama masu-masu soni aka ruas ni huriam nama dioria ka parkarejuan na duminggan ajarammu nasida Tuhan dong anommu ramoti jala pasu-pasu nasida le Tuhan di bata asa boy cupangan na jinalahan jala totong di bagasan las neroha dot olup-olup nasiako Tuhan ali Tuhan ditikiope dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami negara namion dohot luat namion totong mapasu-pasu ali Tuhan di bata asa totong di bagasan holong nasiako asa totong bui di bagasan dame nasiako asa bui dinggan mardalan saluhut na Tuhan dikanup aka program-program pemerintah terlemobi di hajong-jongan huria na adong di tonga-tonga negara namion na adong di luat namion totong di bagasan pangkum gemeom oleh Tuhan di bata so ini pilih Tuhan di bata andong yang diututi kami musian nong tu ulaun las neroha nami ima ulaun ulang tahun resort Tamarunang huriami pasu-pasu kami saluhutna asa dohot kami di tonga-tonga uloni makalason dengan di basam nahodo na manguluhon huriamon nahodo na manguluhon resoton jalan nahodo na manguluhon ruasmi asa totong di bagasan sisa daroha sisa da pikira kami di tonga-tonga huriamon mau lihat mau pasat kami tuh mangasahon kuarna mu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Terpuji Tuhan ta mari dia mahita sian buku nomor 372 uhuk mata pasat amplop ulang tahun resort 70. Never
tatangnya koma peliata. Ale di bata amanami na di banogijang, hodo haroron ni saluhut, sili penli hona denggan do na salibasa na meliutus. Hupasata mima, siyan na nilami tu hami pilihan nami tuho. Saya jala may kabe uap no just julom. Pasu majaramoti, asa huparasya kami pilihan nun. Pati bulu na raja mo dito nga tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marahiti-hiti to dim. Asalam tadahami kodang ni si leo-leo mitu kami. Asalam gir-gir kami mandok melihat itu. Marahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmo, si Roma harajomo, si saut malam niroham dia bonotongon songon te benogijang. Leho matuhami sa don holuan siapari, si sama dosa nami son panesanami, di dosa ni doga mardosa tuhami. Kuna kami togin pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu sian Tuhan di bata. Di pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna dipanggil dohami unang pitor mula kita manginang satu kimma asal langsung ma diuduti tu ulaon ulang tahun resotta asa annong saya tiup lilin baru ma annong kita mars jalangan lasisi mahita mulak pinasaha ma tu parhalado resot. Iya, horas madihita saluhutna sotok pitor mulak kita manginang. Siapa yang tinggal berarti punya sukacita. Sotok Peter mula kita akan merayakan ulang tahun yang kedua HKBP Resort Tamarunang. Udah Peter mula kita mengenang sukacita kita
pada hari ini. Jangan pulang dulu. Iya. Ya, untuk itu Cik. Untuk itu kami panggil ke depan seluruh Parhalado Resort, Abang Situa MP Sitorus, dia lagi berhalangan segmen resort kita. Kemudian Abang Situa STJ Berpaung, Inang Situa N Bor Sigalingging, dan Abang Situa TR Sianturi. Ya, langsung kami panggil juga yang mewakili Situa M Mutar-Mutar. Situa M Mutar-Mutar. Coba ditampilkan. Halo. Ditampilkan semua ya, yang saya panggil. Situa M Mutar-Mutar mewakili Situa pensiun Situa M Hutajulu. Mana Abang Situa M Hutajulu? Tolong dipanggil dulu. Abang Calsit dipanggil Situa M Hutajulu. Ya, kemudian dari panitia sebagai saksi sejarah kita, Ketua Abang Dr. Lenus M Panjaitan MM, Sekretaris Situa AO Huta Galung. Sini Bang. Kemudian dari bendahara Inang Nyonya Sidaga D Boruslain MKEP. Silakan tampil Inang. Kemudian berikutnya mewakili jemaat Nyonya Sidabuter Boru Situborang. Silakan Inang. Kemudian mewakili kategorial dari lansia diwakili oleh Nyonya Sihotang. Nyonya Sihotang Boru Samosir. Digeser sebagian ke sana. Ya. Oke. Punguan Amang R Sidaga SE. Punguan Ina Nyonya Situa Robo Insinyur T Boru Pangaribuan. Mewakili NHKBP Esther Siombing SPI. Kemudian mewakili remaja David Hutagalung, dan sekolah minggu Nyonya Semanjuntak Boru David 10 SE. Ya, mana PBC-nya? Cik. Ya. Ya, kita menyanyikan selamat ulang tahun Resort Tamaruna.
Mana penyanyinya tadi? Aduh. Solider, solider. Ulang tahun kami ucapkan, selamat panjang umur kita akan doakan, selamat sejahtera, sehat sentosa. Cepat berdiri, berdiri semua. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umur, panjang umurnya kita mulia serta mulia sertamu. Sekali lagi panjang umurnya, sehat badannya. Panjang umurnya, sehat badan, kuat imannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Tiup lilinnya, tiup lilin, ayo semua, tiup lilin, tiup lilinnya sekarang. Ya, potong kuenya, potong kuenya, potong. Inang Carsit, mana bakinya? Sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya. Mana tadi petugas untuk ini? Ya, Parhalal Resort, Mamang Situa STJ Merpaung. Iya. Pokoknya spesial ini. Spesial. Tolong dulu dibantu. Dibantu dulu. Nomor 2 dua misi. Situa pensiun, saksi sejarah kita. Ketua panitia, saksi sejarah kita. Iya. Kemudian sekretaris dan bendahara. Bendahara Abang Situa Galung. Enggak, Amboy. Ya. Kemudian lansia diwakili oleh Inang. Ya. Ketua AMA Ketua INA. Kemudian mewakili
Belum aja. Naposo, naposo. Esther. Naposo. Kemudian mewakili ruas ini. Sudah putar, Elang sudah putar. Foto dulu ya. Kemudian anak sekolah minggu, terakhir anak sekolah minggu. Kemudian untuk jemaat lah. Ya. Jemaat salah satu. Dikasih dulu jemaat paling muda. Si Melody. Lihat tuh si Melody suara. Nah, Melody. Iya, satokin amanginang selama ulang tahun mah di Resort Tamarunang, selama ulang tahun mah di HKBP Tamarunang, HKBP Kendari, songoni di Sude ruas ni Huria. Tuhan di Batama nama masu-masu Huriana, Tuhan di Batama masu-masu hita saluhutna, totong mah di gonggom Tuhan di Bata ngoluta saluhutna. Jala di somahami romahamu menjalak kami jala mangarade masih si konsumsi laho pasahaton tusudi ruas ni Huriata Butima. Iya.